Ingat, jika rumah tangga kalian akur, otomatis orang tua akan tambah umurnya. Amin. Itu saja ya. Dohononku ma saotik, antong asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Jadi on ma hami ito, mewakili sian Kota Batam alumninta. Adong huboan hami dison songon las ni rohanami, dalannami manumpahi di ulaonta sadari on. Otik so sadia na huboan hami on sian dos ni rohanta do on ito. Asa dohonon ma antong sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia ito na huboan hami on, antong Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Sahat solu sahat tinogu tu bontean, hupasahat hami annon tumpaknami on. Sahat ma i anakhonta on tu parhorasan, luhut ma hita tu panggabean. Emma tutu. Antong parmusiknami. Gabe ma gabe. Ro ma hami antong pasahathon tumpaknami. Baen damang ma antong musik na girang-girang. Emma tutu. Mauliate. Lancang kuning, lancang kuning berlayar malam, berlayar malam. Hei! Lancang kuning, lancang kuning berlayar malam, berlayar malam. Haluan menuju, haluan menuju ke laut dalam. Haluan menuju, haluan menuju ke laut dalam. Lancang kuning berlayar malam, lancang kuning berlayar malam. Kalau nahoda, kalau nahoda, kuranglah malam, kuranglah malam. Kalau nahoda, kalau nahoda, kuranglah malam, kuranglah malam. Alamatlah kapal, alamatlah kapal akan tenggelam. Alamatlah kapal, alamatlah kapal. Di hamuna saluhutna angka na marsangipi hami. Amanta raja dohot inanta soripada dohot di hita na mardongan tubu saluhutna. Suang songon i ma boru dohot berenami, ale-alenami, suang songon i ma nang dohot saluhutna hamu na hugokhon hami. Tung mauliate godang do hupasahat hami tu hamu saluhutna angka amang inang di angka panguripion na pinasahatmuna tu hami. Ndang tarbalos hami angka na denggan na binahenmuna i. Alai Amanta pardenggan basa i ma na mambalos sude holong ni roha nangkin na pinasahatmuna tu hami. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua: Binang Sihombing Siporing pinungka ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, muli tu lubang ma satua. Sai sinur ma angka na pinahanmuna, gabe ma antong angka na niula ni tanganmuna. Bagot na marhalto ma niagatan di tonga-tonga ni robean. Horas ma hami na manjalo, martamba-tamba ma antong sinadongan di hamu singkat ni na mangalean. Di ho parumaen, asa malo ni on suami untuk cari, joput, masukkan ke kantongnya sebanyak-banyaknya. Iya. Asa tor sae, joput, parumaen, joput. Langsung. Musti banyak, asa gogo mancari. Molo ndang adong kantongna belakang, ndang adong sian jolo. Ya, jemput. Ya. Ah, udah. Adong kantongna. Buka. Ya, tepuk tangan untuk parumaen boru Paniaran ni Silitonga na baru. Di hamuna ibotonami, borunami, ro hamu tuson.